Dyma Hannah. Mae'n byw ym Mhywys ac yn ei 30au hwyr. Mae Hannah yn rhiant sengl byddar sy'n byw ar ei phen ei hun gyda babi a phlentyn bach. Roedd angen iddi cael ei rhybyddio am bethau megis, y monitor babi, clwch drws, larwm dan, a'r synhwyrydd carbon monocsid, ond nid oedd yn gallu ei clywed. I'w helpu gyda hyn, cysylltodd Hannah â'r Nghyngor Sir a oedd yn gallu cynnig y dechnoleg i'w helpu hi o amgylch y cartref. Erbyn hyn, mae gan Hannah olau sy'n fflachio a galwr sy'n clipio ar ei dillad sy'n crynu ac yn goleuo i ddangos beth sy'n digwydd. Gyda'r nos, mae'r galwr yn eistedd ar wefrydd wrth ochr y gwely. Mae'r gwefrydd wedi gysylltu â thad crynu o dan ei chlystog, felly mae'r rhybyddion yn mynd i'r clystog crynu i roi gwybod i Hannah. Erbyn hyn, mae Hannah yn hollol annibynnol yn ei chartref ac yn teimlo'n llawer mwy hyderus. Mae hefyd yn gallu cadw'r plant yn ddiogel. Mae gan Nghyngor Sir Powys wasanaeth i bobl sy'n fyddar yn drwm ei clyw neu anam ar ei clyw. I wneud cais am wasanaeth, e-bostiwch assist@powys.gov.uk, ffoniwch dim 345 612 7050, neu defnyddiwch y ffurflen ar-lein ar ein gwefan www.powys.gov.uk.